Pini ladak meeting aputhak ite thini than pon tha. To, pini dak Duar Amla homosti arlo, dak Borgaon along pini jasemet kaprek kaprek asong pen APHLC along nangchepahamphangdun labangso amei padoponlo. Pen Sar J I Kathar aphan non kevangji MP kilik apharman pini vote kehang pini labangso amei ta pini padoponlo. Lasi dak ketheklong abang lahelo, pini kaprek kaprek asong pen dak nangchepahamphangdun penang aphan dak chetonglo, chingki along chethan longlo, si ning aronglo. Si ning kethe abang lahelo dak Borgaon angkang pen sitame non kevangji 26 arni abangke alanglitum sitame det longri khei apharman chematha pen, aso asu aphan chematha pen, alanglitum sitame APHLC asong lapen Sar J I Kathar aphan vote pi pensi pahai ponpo pusi nelitum ta ning theponlo. Lapen nahoklo non Karbi Anglong jongsi ilitum cheraikom nangji pulo tangte ilitum along ke apor ke avepinlo. Non lo keklem nangji abangke. Athema ilitum ta chinilo, chuhet jong ilitum Karbi Anglong arlo amat ilitum akorte muti atum areng keso. Lake kechengsi kali laso aphrang areng so abang dopiklo. Lasi kopi apot ma pulo tangte lake ilitum methang ahem arlo sitame pini dak bang kona mana keche kebe atum nangkelut throk ajoine. Pini longle phelang ta bang nam varetlo, tangka maha dopo amat hithi kula ta bang cherai-etlo. Lasonsi nonke meng aphu nangjangdun asonsi nonke dak council ahem arlo ta nonke bang aphu pho throk ke bang nangjang-etlo. Tangte sir, pini labangso kejoin bang ko-ansi kejoin lo? Oh, neli jasemet amei along along do mas ko-an lo, bang ko-an lo? Ini ke? Okay, baga di man sir. Di? Oh, bang, ASDC, oh, lapen ASDC, Congress, ASDC lapen BJP. Congress, BJP. ASDC pen ado ke di. Ado, dak ASDC Borgaon along, pen si do lo. Oh, Borgaon along ke ASDC klembang atum penang dolang bon. Lasi alanglitum sitame to kedamtang ASDC aphan sitame dak Karbi Anglong kachariji aphan ke apor pilo mati di. Si non abangke puthot APHLC aphan ta pithu nangkokpo, Karbi Anglong arat ke chomat pinlang mati. ASDC ta chomatlo, BJP ta chomatlo, Congress ta chomat-etlo. Lasi nonke APHLC asong aphan ta chomat sinang ilitum kachari koson ma pu lason kamatha pensi pini ta vanglo jo. ASDC asong pen ta, lasi chorolo alanglitum ta kevang apot. Neli abangke amei along along do amatsi dak angbong si nangledun roklo. Si non ta jutji aphrang si tam sujuipo, longhi longthom non ako pachetangdun nang dokok amatsi. Lahelo.